Vous êtes confronté à une toux ennuyeuse et vous cherchez une solution naturelle et efficace? Vous souhaitez essayer une recette ancienne qui vous procure un soulagement instantané et des résultats positifs? Alors, laissez-nous vous présenter la solution. Avant cela, J aimerait que tu fasses quelque chose pour moi. Commente merci et abonne-toi pour me donner de la force. Prenez une casserole et ajoutez-y du cacao en poudre et des clous de girofle, puis versez de l'eau et laissez mijoter. Ensuite, laissez-le refroidir et filtrez-le. Vous pouvez ajouter du miel pour sucrer le sirop et le rendre plus attrayant pour les enfants. Préparez-vous à essayer cette solution naturelle qui a fait ses preuves pour soulager la toux et apaiser la gorge. Je vous invite à sauvegarder cette vidéo pour pouvoir la consulter ultérieurement